Buenas noches, mi gente. Esto es Chilling TV en tu zona, directamente con un personaje especial, directamente desde Montreal, Canadá, llamado La Fogata. Dime, Fogata, ¿cómo te sientes en el día de hoy? Yo me siento bacanísimo. Ya, La Fogata. Fogata, ¿de dónde viene ese nombre de que Fogata? Fogata. ¿Sabes cuando yo entro al coro, manito, soy yo que lo prendo, que lo... Ya, y cuando el coro está prendido, De ahí para allá soy yo que sé. no bulto. Fogata, ¿de qué parte de República Dominicana usted viene? Puerto Plata, Los Limones, calle 9. Ya. Pero oye, para allá, esos son gente sicarios que, oye, los colmadones matan gente para allá, muy crazy, ve, ¡fum! Lo matan y se van los tigres mandados así, bebe, de tantos romos que beben. Pero yo no se lo recomiendo a nadie que vayan a mi barrio. Eso es medio loco. ¿En qué barrio es? ¿Qué barrio es de República? Los Limones, mi crazy. No bulto, Los Limones, Puerto Plata. ¿Cuántos años tiene Fogata en Montreal, Canadá? No, 5, manito, y parece que son 2 semanas porque este frío nunca se va, mi crazy. No bulto. Ya el frío se está yendo, Fogata. Fogata, dile algo a tu gente querida de Montreal, Canadá. ¿Cómo fue? Repite eso. Dígale algo a tu gente querida de Montreal, Canadá. Que manguen su cuarto y se vayan PRD, porque aquí no hay nada. ¿Cómo que aquí no hay nada? Aquí hay de lo verde, lo que rinden allá, ¿no? Aquí hay de lo verde, pero aquí no hay vida. Fogata del final. Fogata, me han dicho que usted es rapero, que le gusta cantar, que usted sueña con ser artista. Tírale un verso ahí a la gente para que vean qué es lo que es con su flow. Ay, mi madre. Esta vaina improvisada, loco. Dale. Diablo, loco, me pusiste en una rápida ahí, Oye, todas las mami chulas quieren de este papi, porque yo le pago de gratis. Todas las mami chulas quieren de este papi. Cuando yo la pongo gratis, yo le doy kichipapi. Kichipapi. Yo no estoy en eso, loco. Suena durísimo eso, como un dembow, ¿verdad? ¿Qué soy yo, loco? Una vaina. Un dembow, eso sonaría bacano con el Cherry Scone. Un Claro. featuring, ¿verdad? No bulto. Fogata, ¿cuál es tu experiencia en Montreal, Canadá? ¿Cómo defines tú vivir aquí, en este país? Me crazy. Baja el micrófono. No ve nada, loco. Hubo una vez que hacía menos 30. Y yo estaba leíseme un trabajo casa el diablo. Era el primer día. Y el celular se me descargó. Y yo no sabía ni pan de coger, manito. Yo estaba caminando con un frío así, ¿ves? Dios mío, ¿dónde es que yo voy, loco? Oye, una experiencia increíble. Esa experiencia me acuerda una vez que te mandamos a comprar una cerveza, ¿te acuerdas? Y que te quedaste por la calle sin teléfono. ¿Te acuerdas de eso, Fogata? Claro, muchacho. Este tigre me mandó a comprar una cerveza y yo no sabía ni dónde estaba. Y la vez que vendió el gato por... Uno, dale. Fogata, ¿y qué es lo malo que usted ha hecho en Montreal, Canadá? Espérate, así. Dos, uno, dale. Fogata, dime una experiencia loca que tú has hecho aquí en Montreal, Canadá. Una experiencia que tú siempre te vas a acordar. Un bobito de la vida, como dicen allá. Fácil, mi loco. Un día yo vivía con el hermano mío, manito. No teníamos ni uno. Y no había ni para comer. Y el hermanito mío compró un gato. Digo, el hermano mío compró un gato. Que el gato estaba jodiendo pila. Uno estaba acostado. Y el gato comenzaba a correr. Y esa vaina me ponía nervioso. Y yo dije, loco, no tenemos para hierba, no tenemos para el... ¿Cómo vende el gato ese? ¿Y lo vendieron al gato? $20 por el gato. Compramos un 20 hierba y nos lo fumamos. No lo fumamos el gato, mamá huevo. El diablo por el gato. Se fue de una vez, Fogata. Pues si nosotros estábamos ahí como a las 3 de la tarde, Alexis y yo, sin ni un peso, loco, queríamos fumar y queríamos beber y queríamos dinero, ¿tú entiendes?
Y yo veo que este maldito gato está jodiendo mucho, ¿tú entiendes? Está jodiendo mucho. Y como que quiero deshacerme de él, pero no lo quiero botar. Y entonces yo conozco a este tipo que le gusta el gato. Le dije, loco, dame 2 full loco y 10 pesos de hierba y te voy a dar el maldito gato. El tipo me lo dio, boom, life, manín. Buscamos los 2 full locos, la hierba la tenía en los bolsillos y salimos de ese maldito gato, manín. Ya, gracias a Dios. ¿Cuánto tiempo duró ayer la fogata? Muchachos, 10 minutos. Ay, mi madre. Fogata, ¿cuáles son las últimas palabras que usted le mandaría a su público? A los tigres, que dejen de atracar y que dejen de huele y que se pongan a trabajar. Porque la única manera de llegar a la cima es haciendo las cosas por donde se debe, por el camino grande. Ya tú sabes, llévate de Mickey Mouse. Fogata, ¿cuál consejo te darías tú a ti mismo en este momento? De dejar de beber. Esto fue todo por hoy, mi gente. Gracias por sintonizar Chilling TV en tu zona. Gracias por sintonizar Chilling TV en tu zona, directamente desde Montreal, Canadá. ¡Yeah! No olvides suscribirte y darle me gusta y compartir. Suscribirte y darle me gusta. No olvides suscribirte y darle me gusta.